ꯂꯂꯩꯕ ꯋꯥꯔꯧꯔꯗꯨꯅ ꯌꯥꯏꯔꯤꯃꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯃꯥꯡꯒꯣꯟ ꯅꯥꯛꯆꯤꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒ꯭ꯔꯥꯎꯒꯤ ꯄꯣꯀꯦꯠ ꯑꯗꯨ ꯍꯨꯝꯂꯗꯨꯅ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯌꯥꯏꯔꯤꯃꯥꯗ ꯔꯤꯀꯤꯅ ꯉꯥꯡꯕꯗꯨꯁꯨ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯔꯤꯀꯤ ꯌꯥꯏꯔꯤꯃꯥꯗ ꯁꯥꯎꯔꯞ ꯇꯧꯔꯝꯂꯒ ꯑꯍꯦꯟꯊꯣꯏꯕꯕꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯊꯤꯜꯂꯨꯅꯕ ꯊꯣꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯂꯂꯩꯕꯗꯨ ꯔꯤꯀꯤꯅ ꯎꯏ꯫ ꯔꯤꯀꯤ ꯂꯂꯩꯕ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯒ ꯆꯠꯂꯝꯗꯅ ꯃꯥꯡꯒꯣꯟ ꯅꯥꯛꯆꯤꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯎꯔꯛꯏ꯫ ꯔꯤꯀꯤꯗꯨ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯂꯩꯕꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯝꯕꯤꯅ ꯆꯤꯝꯕꯥꯜꯗ ꯊꯝꯗꯨꯅ ꯁꯥꯏꯂꯦꯟ ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯔꯤꯀꯤ ꯂꯂꯩꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯨꯕꯤꯅ ꯂꯥꯏꯠ ꯇꯧꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯑꯍꯦꯟꯕꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯗꯨ ꯊꯣꯔꯛꯄꯗꯨ ꯂꯂꯩꯕ ꯎꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯂꯩꯕ ꯍꯟꯗꯛꯁꯨ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯅꯣꯛꯂꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯃꯈꯨꯠ ꯊꯝꯗꯨꯅ ꯁꯥꯏꯟ ꯇꯧꯁꯜꯂꯤ꯫ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯁꯨ ꯃꯕꯨꯡ ꯂꯂꯩꯕꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯠꯅꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯂꯂꯩꯕ ꯊꯣꯡꯖꯤꯟ ꯃꯔꯨꯝ ꯑꯣꯏꯔꯞ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯌꯥꯏꯔꯤꯃꯥꯅ ꯅꯦꯟꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯇꯁꯦꯡꯕꯗꯤ ꯂꯂꯩꯕ ꯌꯥꯏꯔꯤꯃꯥꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯑꯃ ꯈꯪꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯑꯣꯏꯅ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯇꯥꯊꯣꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯌꯥꯏꯔꯤꯃꯥ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯗ ꯍꯤꯛꯅ ꯍꯤꯛꯅ ꯃꯈꯣꯟ ꯊꯣꯛꯅ ꯀꯞꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯅꯦꯟꯁꯤꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯀꯞꯅ ꯀꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯅꯦꯟꯆꯦ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯧꯁꯤꯗ ꯗꯥ ꯂꯂꯩꯕꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯦ ꯃꯥꯕꯨ ꯋꯥꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯕꯗꯩ, ꯃꯥꯕꯨ ꯁꯣꯛꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯕꯗꯩꯅꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯗꯗꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯤ ꯇꯁꯦꯡꯕ ꯑꯃꯛꯄ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯗꯥ ꯂꯂꯩꯕꯅ ꯀꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏꯔꯤꯃꯥꯅ ꯈꯪꯉꯦ꯫ ꯌꯥꯏꯔꯤꯃꯥꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯅ ꯀꯞꯂꯤꯕꯗꯨꯗ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯃꯇꯧ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕ ꯂꯂꯩꯕ ꯌꯥꯏꯔꯤꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯗ ꯐꯠ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯂꯦꯞꯂꯔꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯨꯝ ꯂꯨꯝ ꯂꯥꯎꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯆꯦꯟꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤꯕ? ꯅꯪꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯈꯜꯂꯒ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯂꯂꯩꯕꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯥꯏꯔꯤꯃꯥꯕꯨ ꯇꯔꯥꯏꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯀꯅꯤ ꯈꯟꯕ꯭ꯔꯥ? ꯌꯥꯏꯔꯤꯃꯥ ꯂꯂꯩꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯂꯦꯞꯂꯔꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯗꯗꯥꯗꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯅꯦꯟꯁꯤꯗ ꯑꯣ ꯈꯣꯡꯈꯩ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯀꯌꯥꯗꯣ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯀꯞꯊꯣꯛꯂꯨꯔꯦ꯫ ꯌꯥꯏꯔꯤꯃꯥ ꯃꯥꯒꯤ ꯗꯗꯥꯕꯨ ꯇꯤꯡꯉꯛ ꯇꯤꯡꯉꯛ ꯌꯦꯡꯈꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯋꯥꯅ ꯍꯣꯠꯅꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯗꯗꯥꯅ ꯃꯐꯝꯗꯒꯤ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛꯈꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯤꯟꯖꯔꯛꯄ ꯄ꯭ꯂꯥꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯛ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯑꯉꯥꯡꯅ ꯇꯧꯕꯒꯨꯝ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯌꯥꯏꯔꯤꯃꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯂꯩꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯎꯕꯗ ꯅꯦꯟꯁꯤꯗꯨ ꯐꯝꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯊꯟꯇ ꯄꯨꯡꯏꯗ ꯏꯀꯥꯏꯈ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯔꯩ ꯇꯠ ꯇꯠ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯏꯆꯦꯝꯁꯦ, ꯑꯩ ꯆꯥ ꯂꯣꯟꯕ ꯆꯪꯉꯦꯀꯣ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯦꯟꯁꯤꯗꯨ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯦꯟꯕꯣꯏ ꯂꯥꯛꯄꯣꯏ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯀꯥ ꯑꯗꯨ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯗ ꯄꯨꯝꯆꯤꯛ ꯆꯤꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯦꯂꯤꯡ ꯐꯦꯟ ꯎꯪꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯟꯗꯨ ꯐꯥꯎ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯌꯥꯏꯔꯤꯃꯥ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯐꯝ ꯑꯃ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯀꯥꯏꯕꯅꯁꯨ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯉꯥꯡꯁꯪ ꯉꯥꯡꯂꯤ꯫ ꯊꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯂꯂꯩꯕꯕꯨ ꯇꯨꯡ ꯑꯣꯏꯅꯔꯝꯂꯒ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗꯣꯡꯗ ꯀꯥꯈꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯂꯩꯕꯁꯨ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯌꯥꯏꯔꯤꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯗꯨꯅ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯌꯥꯏꯔꯤꯃꯥ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯒ ꯀꯥꯒꯤ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯐꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯂꯣꯛ ꯇꯧꯁꯤꯟꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯂꯩꯕꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯇꯥꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯔꯨꯝ ꯗꯣꯔꯗꯨ ꯐꯥꯎꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯀꯥ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯍꯧꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯂꯣꯛ ꯐꯠ ꯇꯧꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯏꯔꯤꯃꯥꯒꯤ ꯔꯨꯝꯗ ꯐꯠ launa mamit khurap uisinduna onchilai. Yairima thongsulon chinba nang haudre lalaiba Yairima gi mamangda leptuna laikre. Yairima de magi maral kayaso magi dadad langjakiduna arembada thamoi animak wanakibani. Madubu ningsing Yairima magi mamito lalaibada kirup yenglaga maning tapna asum hali. Lalaibasu Yairima gi mamito munna yengduna Yairima na tung haliba kuding magi khongthangduna asum jangsele. Yairima mahakna maning haliba khongfamdo magi phamung yaukre. Git launa fingna famthai mahakki mityengdudi lalaibagi mamitta yenglibadudai atai karisu yengde. Lalaiba Yairima na famthakibaduda mahak makhut anidu Yairima gi naket anida thamlaga Yairima gi mama yam naksina jangsilai. Tauriba matau adudade Yairima mahakki thamogi mihundu chongba sum helai.
Laibakta humangi irik marik sukaratuna bahagi thamoidu pankhatjare taningle haibadu ulakli. Lalaiba tapna Yaireimagi nakong mayada naksin hairei. Nangna phana chelasu isorna aigi michangda laiduna ngasidi pharedana. Amuk hana chengki ge haibro. Yaireima pankhatjana makhon niglap khamlai. Ai dadana wabada yengba pamde. Aina laujariba phirep dadagidamaktare. Aingonda dadabu hondolaga atopa nupagi asa tawbasu Yaireimada laite. Aibu nungsibino dada. Lalaiba tapna hairei. Nangna phana hotnarabasu aina khongpham haloi haibade nangdi khangdabra. Ai nungsibada tatlongnam yara. Lepkraba khongphamse arepane. Masida thorakpa thengnarapa khudimak lalaibana pumnamak mayoknagane. Asi hairaga lalaiba haifet ikairap tawbagi mawongda mamitto haifet Yaireimadagi leithoklaga mathaklomda yengkhatpa sarduna phat haijalai. Tasengna hairabada aigi nupisa lam yam hendore. Henju yam hele haiba ende mi otpa sukale. Aiba mina phuale. Sidabu aina kamdona khangdoinaba. Lam hendanaba thabot lokhatpa tare ngasidi. Yaireima lalaibagi waduda mamit mana jap yungi. Mahaki thamoida dang launa chongliba mihondo lalaibagi nakongna fau taba phauba phanglakli. Pakhatjariba Yaireimagi matawbo lalaibana nungsina yenglaga hairei. Kai khaliba piudana bakhom. Aingonda nangbo nachin yam kankibadaine. Nahan kai matawgum amukta thawna phana amta phurose. Ngai leirabani. Nangi lalaibagi khutagi Yaireimana kadomda chinba haibadu yenglage. Yaireima magi dadagi mataw aduda kari tawgadabano tawfam amasu khangdre. Wa ngangadabadusu maning mamang thattuna lalaibana hek ngamle. Ma chenfam leitre masana aranbadu yajarei. Dada, yarase. Aibu thadokpiro. Aina lankhiba ngaktane. Aidu aina lankhrasu dadabu nungsibaine. Aigi haktakta mamangda hauna aigi hakanda dadana soktuna talakhrabane. Madubu tasengna aina yengba ngamjadabaine. Aibu ngakpiyo. Lalaiba satkhamlai. Nangna khalaga hekta yabra haibu yai. Aisi nangi kanano. Aikhoi bani mamangai kari hainakiba. Nangna hekta kauthopa yabro. Nang sokadaba sarukto ai soke yai. Nangna sigadaba matamdo nangi mahu chinduna ai oina sige. Punchigi ahanba aigi thamoige nungsibane. Aina isagi khalaga karigi nangbu hundoktuna chingane. Ai nupane pumnamak aina mayoknagane. Nupi oibinoina nupa oibai khoigi tungda khaklek piraga thawna dudang pigadabane. Awaba mayoknaba haibadudi nupa khoigi thawne. Mayoknaba thengnaba haiside kharasu sokane. Maduda aigi Yaireimabu hekta huntolaga sikhigadaba laiba nateda. Yaireima tapna ikairap tawna hairei. Oise aibu sawbiranaba aina lankhiba ngaktane. Wadu haiba loidringai lalaiba phat Yaireimada changsinduna nungsirabi magi laibakta forehead kiss ama nungsina tawshili. Yaireima mamit kapkhidrei. Magi dadagi mawongduda ikaikhraduna mamittuna hangatna yengba phawba ngamdrei. Tapna mamittu ishali. Lalaiba magi Yaireimagi tanawrabi khusasingduda magi khusaduna lonchilaga kanna paisilai. Lainabu singnaribane haiduna numit mahakka unchinaduna kayam kuina singnaduna lepangamgani. Adam khuitharakpa tabane. Ikhang khangawdana Yaireimagi phondu unknown call ama lai. Lalaiba Yaireimada yengduna sat hairei. Tabra call do laktharaga record tawsala paikhalo tasi. Lalaiba amade Yaireima adumak khanglei. Madude tawrakliba phone adu mapabung amade mamasi phakibaduge mari leinaba phone haibase. Lalaibana haibadumak tawraduna Yaireima call do receive tawraga laktharei. Yaireima tapna hello phone dudagi nupa mana pairakladuna hairei. Phone pairibase Yaireima ni ko. Hanglakliba wahangdu Yaireima sat paw khongpirei. Mane kana oibirabano hekta haibiyo.
Yaireimagi waduda nupadu khakna nokladuna makha tarai. Namana pamangkhraga nangdi kemta pakhatanaga pairaiba. Pakhumdubu karinune. Heereima, hey, wayam ngangano. Nangi namase napabung khoigi khutta leire haibase nang pau soidana taramlagane. Heereima sauna marak thachinduna hairei. Phonda kansadu sharu noi kanano. Noina pamlibudo karino haibado aingonda Heereimada hairo. Adunatana aibu phongna singnaba ngamdraga asonbe imasi pabungda oibadi tawgano. Hairo karino noigi apamba. Nupadu usitana nokladuna hairei. Nangdi nangak yam haigalina. Nang naman napase hato haibro. Nang o khonggai kapkiro. Phonduda nupaduna atopa nupamada hairei. Hey, phonje mamada piruto wari sanalo. Ngayhak tomina laikre. Phonda mama sigi nungsiba khonjelda macha Yaireimada kapladuna kaurei. Ima sigi Yaireima. Asika hairaga sital makha taraktre. Yaireima mama sigi khonjel adu tabada hikna hikna kapladuna hairei. Imase, tabro, komoina kauribase. Imase, babunga imasiga kadai da leiribano. Ai khangba yam ware. Imase, babu, komo. Phondu nupa amana amuk phatpaiduna khumlei. Haujikti namagi khonjel tarabanina namitu ising thoedu Yaireima. Phonduda usitana nganglaklibaduda laleibadu hena sauningladuna phondu Yaireimadagi phat munduna hairei. Karino noina pamlibse noigi damado karino hairo. Nupadu sat makha tarei. Nupa nangna kanano. Yaireimagi laikhong somba malira. Nate nangi nathau kari laikine he. Laleiba mapabung amadi mama sitalgi khalladuna tapna magi asawbuda phatharaga hairei. Nate wadu ka thopirano. Karino hekta haibiro. Ahanjingdo masagi anaba leiba ngaktane. Mamsile khudongthiba thoklabadi nangna risk pugadra. Nupadu laleibada pau khangpirei. Oi, nupa, aikhogi dimanje atai garishi nate. Ahan anisigi mapunchi kaninglabadi aikhoina nakhoida address ama tharakani. Mafamduda achauba unana mathak makha saba yum ama leiramgani. Maduda lupa crore 5 puraga lakadamani. Hayeng ayuki pung 10 phawbagi manungda. Masida aikhoigi wabu thawoidana police ka loinena laklabadi maduda tholukpadaika nasagi oigadamani. Aikhoina thariba pungsu minute ama phawsoen biar. Yare, thame, address tharaklage. Asi wadu hairaga phone du thamkre. Yaireimadu hikna kablakle. Imase, babung karino thokliba thawdo siba. Aibu kaido haibano. Laleiba Yaireimagi pidu makhutna taithoktuna hairei. Yarase, kaplanu kaidoge. Dada leichidi. Nangonda kesoina kaya lai. Moina demand toriba bisase angang nate. Onthokni yam khro paisane. Amukta khanasi. Yaireima mapedu taithokladuna laleibada pakhum pirei. Dada, aigi oinadi case oina paisadi leite. Account dabudi paisadu yawe. Kamtausigeda. Laleiba sat pakhum pirei. Phare, ai makhada kumlage. Nang loisilaga kumlo koiraklagana. Paisagi matangdo ai aikhoi babunga haifeta naraga yenglase lo. Yaireima sat hairei. Hoida, kumbiramo. Rikisu yoraklane wari sabiramo. Laleiba tapna hairei. Phare, thuraklogo. Asiwadu hairaga laleiba mapi maroldu phajana semjilaga kumkhre. Yaireima so washroom da irulu thokpa loiraduna magi bedsheet tu ama sindoklamlaga makhada kumlaklei. Yaireima mahakki maithongdu mama si mapabungi hek khangbada nungaibagi sakfam madu tade. Mana makha yorokbada rikisu yoraklamduna laleibaga wari saduna leiramlei. Mahakso mayamgi wariduda yokselai. Laleiba Yaireimada onchilaktuna tapna hairei. Yarase, nangsu umduna dum leirno. Paisagi matangdo rikigasu khanare. Aikhoi babungdasu haire. Paisado tangkhai haibade 2.5 crore di leirane. Tangkhai segi matangdane khanare base. Yaireima tapna hairei. Dada,
ꯄꯩꯁꯥꯗꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯁꯨ ꯇꯪꯈꯥꯏꯗꯣ ꯂꯩꯔꯅꯤ ꯈꯜꯂꯦ ꯑꯅꯧꯕ ꯂꯝ ꯂꯧꯕꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯕꯦꯡꯛꯇꯒꯤ ꯀꯥꯏꯊꯣꯛꯂꯨꯕ ꯄꯩꯁꯥ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯨꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯗꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯕꯗꯤ ꯁꯨꯔꯒꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯑꯦꯗ꯭ꯔꯦꯁ ꯊꯥꯔꯛꯄ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯩ ꯂꯩꯔꯤ ꯐꯅ ꯍꯥꯏꯁꯥꯕꯅꯤ ꯁꯣꯝꯗꯗꯤ ꯅꯣꯡꯗ꯭ꯔꯦꯝꯕꯒ ꯇꯝꯐꯥ ꯁꯥꯎꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯇꯞꯅ ꯈꯟꯅꯔꯤ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯠꯂ ꯂꯩꯕꯁꯤꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯋꯥꯈꯜꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯌꯥꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯁꯦꯠꯐꯝꯅꯤ ꯀ꯭ꯔꯣ 5 ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯀꯝꯗꯧꯁꯤꯒꯦ ꯃꯃꯥ ꯇꯝꯐꯥꯁꯨ ꯈꯪꯂꯛꯏ ꯇꯥꯃꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯆꯥꯁꯦ ꯌꯥꯏꯔꯤꯃꯥꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯖꯤꯟꯅꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯥꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯅꯣꯀꯨꯜꯆꯥꯟꯒ ꯏꯆꯦꯝꯁꯤ ꯁꯤꯇꯜꯒ ꯐꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯅ ꯆꯨꯝꯒꯅꯤ ꯈꯜꯂꯤ ꯐꯅ ꯌꯥꯅꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯇꯥꯃꯣꯒꯤꯗꯤ ꯃꯔꯨꯞꯅꯤ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯗꯣ ꯅꯣꯡꯗ꯭ꯔꯦꯝꯕ ꯁꯣꯔ ꯑꯃ ꯍꯣꯟꯇꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯩꯁꯥꯗꯣ ꯊꯤꯗꯣꯛ ꯆꯠꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ